Ta prepara ahora el Zamboanga City State Polytechnic College Cantamos Coral para con el posible invitación y competición internacional que el entra sila ng mga meses que viene. Este después que el mismo Sentrong Pangkultura ng Pilipinas o Cultural Center of the Philippines na Metro Manila ya imbita kanila para el un hands-on choral workshop. Que raro oportunidad para un grupo el pasa entreño y kanila lang ya-eskuhi na entero Mindanao. Asigon con el Dila Program Director Elmer Atilano, bien grande confianza kanila ilyadali el mga directors del programa, como el cantor del Philippine Madrigal Singers y el CCP. Only one from Zamboanga City and the only one in the entire Mindanao kaya participa con este trainings ya as in a Cultural Center of the Philippines. E, alegre kami kay hindi gani fácil man-perform at the main theater del CCP. Por eso, grande oportunidad ka namon este. Yamanda también uhi el grupo con el Diila Masterpiece kaya presenta con el mga direktor na CCP. Ya pwede asigun kanta el Cantamos Coral, quien tiene mayoría mga freshman estudyante del kolehiyo na diferentes syudad na entero nasyon. Y ahora konsentraw sila para el international competitions que el hace. Damon gayud objectives hindi lang ke man-perform kami aki na dato na syudad, y también kere kami man-perform world class, kere kami participa na international competition si dali kan Dios quiera dali kan namon el bendición y oportunidad para pwede kami man-perform. Mas la queda asigun alto el moral del grupo del mga kantor. Después el mismo presidente del kolehiyo, Dr. Nora Ponce, ya hace manera para imbya kanila libre na mga entreño. Iya hace full scholars con el mga kantor estudyante. Plano también del grupo el man record ya con el diila kansyon para hace tuka ng mga radyo. Que manada de estos mga kansyon, amo el kansyon del lenguaje chabacano. Albert Luna, Dateline Zamboanga.